Atu dirhmun in khin CC le CB te pawl nih hin ral he tei hna usih law kan hei buai chinchin hnga le zeitik hmanh ah Chinmi hi ai fun kho lo ding dirhmun hna zong khi kan hei phan kho men le atu bantuk in ral nih an kan van tei deuhmi hi teh kan lung ai rual ṭhannak hnga a si deuh lai maw, mah hihi a ṭhat deuhnak hna a um lai maw timi mu, mah cucu leikap perspective zong in van kan chimpiak chih tuah law timi te kha ka van bet chih. Te kai lawm. Vei a donghnak ka van chim si cang lai te. Tlawmpal te na ka hal lomi zong ka tlawmpal ka van bet lo la te zaangfah tein. Si nan theih bantukin tuten kan dothlennak cu a ngaingai kan ti si ahcun Chinmi nih dothlennak kan tuahmi hi independent si lo. Le kan khelmi hi federal democracy si, federal kha kan khelmi si tikah Chin miphun nih thuk deuh i kan ruah herh ko rua ka timi cu federal khelnak ding caah hin kan mino tam tuk thih hi a herh ma herh lo timi zong hi kei cu kan ruah pah a hau rua tiah ka ruah. Le tupau dothlennak chungah hin kan mino nunnak a pemi hi minung 250 reng lo an si cang ti si. A vialte an nunnak rawk. Cun kan Thlantlang khuapi cu nan theih bantukin sanpiah bak in an kan khangh i Kawlram chungah hawihlan bik ah u ang u utnak kanghnak a chuakmi cu Thlantlang he hawihlan bik kan si. Le kan Thlantlang kan hrawh bak. Mah Thlantlang kan hrawhmi zong hi a ngaingai kan ti sisi ahcun zei kan ti lai, kan rak i palh bakmi si. Khuachung ah mu zeihmanh thazaang nei lo bakin khuachung ah battlefield kan tuah tikah zeidah chuak kan ti sisi ahcun kan Thlantlang pumpuluk kha khangh si ko. Le nan theih bantukin Min Aung Hlaing cozah cu ralkap ralhrang cu Hitler hnakin a sual deuhmi si tiah kei cu ka ruahmi si. Laimi minung zeizat kan thih zongah ani cu zeihmanh poi la lo. Kan miphun cihmih hmanh kha annih cu an duhmi si. Le kan fimkhur ngai khi a hau cang tiah ka ruah. Kum nga chung kan dothlennak kan tuahmi mu lesson ka ngahmi cu fimkhur in fimkhur tein kan um hau cang timi kei cu ka ruat ngaingai. Le a si khawh le bang ahcun a rannak in public consultation bantuk i tuah seh law ka ti ko kei cu. Ramdang ummi zong public consultation i tuah usih, ramchung ummi zong public consultation rak tuah ve hna seh law tuten dothlennak cu mipi dothlennak a si bantukin kan mipi nih hin dothlennak hi pehzulh an duh taktak maw duh taktak lo timi hi kan tuah hau. Le khoika dothlennak hmanh hi mipi nih dirkamnak um loin khoika dothlennak hmanh hi a hlawhtling min um lo vawlei cungah. Le mipi nih an mipi supportnak um lo dothlennak a kal si si ahcun kan ralkap tu nih hin mipi hi an kan hrem khawhmi dirhmun zong khi kan phan kho cu. Mah cucu vawlei cungah khoika ram paoh a chuakmi si. Le kei cu tuten dothlennak cu mipi nih kan thawkmi dothlennak a si ruangah hin kum nga chungah kan tonmi zohchih in public consultation i tuah seh law mi tam deuh nih tuten kan dothlennak hi cu ceasefire kan tuah lai, cu si lo ah daihnak kan ser chung lai, cu si lo si le ceasefire kan tuah chung lai, kan thazaang kan hrim ṭhan lai ti bantuk i biachahnak kan tuah si si ahcun mah kha kha cu thil ṭha ngai si lai tiah ka ruah. A ngaingai kan ti ahcun kan ṭhawn lio ah khin deal rak i tuah si law kan ngah dingmi khi zakhat ah 80 90 phan lai. Asinain atu hi kan derthawm lei i kan van tuah ding belte ah hin cun kan ngah dingmi khi cu a van zor ngaingai ve hoi. Mah te kha cu van ruah ngai ding khi um hoi. Le atu lio kan dirhmun ko ah hin cun a si khawh ahcun tuan deuh ka chim bantuk khan concentration tuah hnu a phichuak bak khan kan ralkap hna zong nih mipi aw an ngai in mipi nih ceasefire tuah i Thantlang kir an duh ko si si ahcun an kir khawhnak ding tuah khan kan ralkap tu hna nih khin hmaisuang in kan kalpi hna seh ti kha kei cu ka duh ngai ka duh ngai ngai mi si. Zeicah kan ti si si ahcun kap hnih ralhrang cozah le mipi ralkap nih lei in security amah khan mu amah khan chet public safety anmah sin in kan ngah lo si si ahcun Thantlang kan tlun tik zongah khin kan kir ṭhan tik zongah khin kan caah khin harnak tampi chuak kho mi si. Le cucaah cun kap hnih lei khin kei cu anmah sin in a si khawh ahcun kap hnih lei khin lungtinnak lak hnu Thantlang kir ka duh. A pakhatnak cun a pahnihnak ah Zeiruang ah dah Thantlang kir a hauh kan ti sisi ahcun kum nga chung kan zoh sisi ahcun atu Thantlang khi nan theih cio ko, fak tuk in a rawk cang. Hi hnu kum nga kan kal rih sisi ahcun Thantlang khi zeidah lawh lai? Khi ceihkuzin hmanh in van ruah awk khi a har ngaingai cang. Atu ah minung tam tuk nih an nunnak a liam cang cu mu. Minung atu ah Mizoram ah minung zeizat remruam dah kan phan. Delhi ah minung zat dah kan phan. Malaysia minung zat dah kan phan. Kan fanau vialte kum nga chung sianginn kai ti lo. Khi kum nga chung sianginn kai lomi khi zeitluk in dah kan ram nih kan sungh mu, kan miphun nih kan sungh. Cucun atu ah Thlantlang peng vialte sizung um ti lo tikah zeidah a cang kan ti si si ahcun public health care vialte a rawk dih. Na khi a rawkmi nih khin minung tam tuk a thi lo dingmi zong an thi. Cun a paam lo dingmi zong minung tam tuk an paam tikah khin health care vialte a rawkmi vialte zong khi a rannak in ser hau. Cu bantuk cun atu ka chim bantuk in sipuazi atu Thlantlang khua a rawh tikah Thlantlang peng sipuazi vialte a rawk dih cu mu. Thlantlang peng sipuazi a rawk dih. Khi Thlantlang khua chungah khin Thlantlang peng i khuate lei i thil le ri an van zuarmi vialte khi Thlantlang peng an van zuar le khi khin khuate lei zong an rak cawm cu mu. Atu ah khuapi pakhat a rawh a rawh tikah cun Thlantlang peng mi vialte zong kha kan rawh chih dih. Le Thlantlang khi kan sual than si si ahcun Thlantlang peng economic business vialte zong khi a thar in a hung chuak ṭhan lai, a ran ṭhan lai. Cun cu lawng si lo fimthiamnak le ngandamnak kha biatak tein kan ran khawh ṭhan si si ahcun phaisa tam tuk kan sep lai i atu lio i ram ramdang lei i biatak te fund kan hawl i Khrihfabu siseh pumpak in siseh kan thawhmi phaisa vialte zong khi tampi kan sep khawh lai le khi kan sep dingmi phaisa tu khin Thantlang khi khi zei kan ti lai sersiamnak ca kan hman khawh si si ahcun kei cu a ṭha deuh lai ti khi ka ruah ning si. Le atu ning i pakhat khat daihnak kan ser lo i atu ning kan kal si si ahcun Thlantlang an Thlantlang an control cang. Thlantlang an control hnu khin khuate lei kha biatak tein an kal lai i atu aa sang chim bantuk khan daihnak kan ser lo si ahcun khuate lei vialte khi an hrawh khawhmi si. A khangh zong an khangh lai, a hrawh zong an hrawh khawh lai, motor suainak tampi phan lai, mading cinnak zong tampi a chuak lai. Mah vialte kan ton dingmi harnak kan ton hlan tu ah khin kan i khamnak ding ah khin a hlan kan i khin ceasefire maw maw kan tuah maw cu si lo si le cabuai cungah pakhat khat cu kan i chawnh hau tiah ka ruah. Le atu kan dirhmun khi critical point tak ah kan dir. Le kan hruaitu hna nih decision kan tuah tik i kan i palh sual sual si si ahcun hi hnu kum zeizat khi dah kan dirhmun khi pakpalawng ah kan i chuah lai. Cucaah cun hruaitu hi an biapi tuk. Kan ralkap hruaitu si hna seh, cun Thantlang, Hakha khuanu khuapa si hna seh, kei cu an biapi tuk. Cu lawng si lo, TABC, ZBC nan biapi tuk. Mah hna zong nih hin vai kan tawlrel bak hna seh ti khi kei ka duh ko. Anmah tawlrel na ZBC maw, TABC maw, HBA maw, ZPBA ti bantuk nih khin kan tawlrelpi hna seh law kap hnih kar le public consultation ti bantuk i kan kan tuahpi hna seh law khi kan tuahpi ning khin kan ralkap zong nih khin zulh khawh i zuam hna seh law cuti kan tuah si si ahcun ral kan tuk bu zong in surrender kan tuah bu lo zong khin Thantlang khi kan sersiam khawh la ti khi kei cu ka ka hnabei sei ko ruahchannak ka nei le cucaah cun tuzan kan chimmi hi a palh zong kan palh khawh men i kan palh sual kan palhnak um sual si ahcun mipi zong nih kan rak kan theithiam te tiah kha van chim ta ka duh le tuzan kan chimmi hi khi brainstorm si cuti bak in siseh khat ti bak siseh timi kha kanmah a ti kho tu zong kan si lo a tuah kho dingmi minung zong kan si lo a biapi mi cu kan ram i khua hlummi lai hlummi Kawlram ah ummi Thantlang Hakha ummi khua sami khua nu khua pa khan an si mah hna le kan ralkap khan an si nanmah pahnih le nanmah ra kan ralkap le khi kan mipi kha public consultation tuah ulaw mah hnu khan tha tein decision nan chiah khawh si si ahcun mah kha hmailei kan ca ralkap ca zong a ṭha lai cun public ca zong ah a ṭha lai atu ning i kan kal i atu ah a ngaingai kan ti ahcun ramdang supporter zong nih khin kan duh tawk in phaisa funding kan tuah kho ti hna lo kan ralkap hi le atu ning bantuk i funding kan tuah ṭung hna lo si ahcun zei ruang ah dah kan ralkap hna zong nih an nunnak cun pek ve ti lai har tuk in kum nga chung an rian an ṭuan a hlei in nu nu ko hi ka zaang an fak kum nga chungah an kum khi kum nga bak a hung luan cang cu mu kanmah bantuk cio nupi ṭhit zong an duh ve va neih zong an duh ve siangkai zong an duh ve fimnak hawl zong an duh ve chawva hawl zong an duh ve zeiruang ah dah tikhin hi hnu zong cu hi hnu hmailei ruahchannak a um lo a um lomi chungah zeiruang dah nunnak an pek rih lai cu hnak si loin mah hnak a khi a su sung in a kong sung mu a chia bik chung khin a chia bik chung khin kan i thim khawhmi atu kan dirhmun ahcun khi kan i thim dingmi lam khi a tlawm tuk cang cu le thim dingmi pahnih lawng kan kan nei kannih khi tihin maw kan doh peng lai pakhatnak ah kan doh peng lai i kan fanau le minung tampi an nunnak an pek rih lai mah kha maw kan i thim lai cu si lo siin daihnak lam dah kan ser lai i Thlantlang he kan sersiam lai timi pahnih lawng khi thim ding kan nei le cucaah cun tuzan ka chimmi hi brainstorm si le rak ruat cio u rak ruat cio u atu hi critical point tak ah kan um timi te kha a donghnak ah van chim van chim ka chimmi si seh law kan chim kan palh sualmi si si ahcun ruahzia kan thiam u ti kha donghnak ah van chim ta ka duhmi si tampi kai lawm. Siseh, Sungsung pa kha pakhat te van hal chap ka duhmi cu bianabia ah Thantlang khi ralhrang nih khin van la hna sehlaw totally in khin van control hna sehlaw khi tikah ralkap strategy kha khuate lei pawl zong khi va nawr an duh hnga bianabia ah camp zong camp tiang zong maw va lak an duh hnga le khabu ah khan atu Asang nih a chim bantuk in khan khi zei kan ti lai Chin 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 state kha an lak hrimhrim kha a hau anmah le geopolitic ning in khan khakha si tikah Thantlang an van control dih tikah khin kanmah lei nih va kir timi nak in khan atu Falam bantuk in khin Thantlang khi inn le lo cu um ti lo natein ralhrang nih khin kha vei rak kir rak kir cang u ti bantuk phungphai hna in khan a um khomi thil khi a si. Khi bantuk khi van um sual sehlaw mipi lei nih zeidah kan i runven a herh, zeidah kan ruah a herh, kir ah zeidah i ralrin a herh, kir ah a ṭha colh lai maw ti bantuk te kha future ah ruah lopi in thil a cang khomi thil zong a si caah khan va cang sual sehlaw cu bantuk dirhmun ah zeidah kan hngalh awk a hau timi te kha ruahnak na kan van chim kho lai maw? Se ve ah tampi cu ka chim khawhmi um lai lo le te. Atu i ralhrang nih cun mah te khan i tinhmi si ko. Thantlang control khawh bak khan CDM a tuah lomi pawl te nan CDM pawl kha an auh ko hna lai Falam bantuk khan auh hna lai i hawi hlan bik ah wan ṭhan an auh hna lai ti ka zumh ko. An strategy hi cu khoika paoh he pung tein an kal le ralkap cu mah an an wan ṭhan vialte an auh hna lai zung an kaitir ṭhan hna lai mah hnu ah khan hmunsam hmunsam tein khin an vei hna lai mah kha hnu khin Thantlang peng khuate lei khi control an i timh lai ti kha ka chim duh keimah ka hi ruahmi mu a si khomi possible mu a si khomi sik le kei chim duhmi cu khuate lei inn le lo a himnak ding le khuate lei mipi kan him khawhnak ding ah khan atu te khin vei ah ralhrang lei zong siseh cun kanmah ralkap lei zong kha kanmah mipi ralkap lei zong hi vei mipi nih kan i chawnh kan chawnh hna i ṭha tein kap hnih kap hnih kar ah khin na le hmuh kan ti lai cu understanding kan tuah hau khi MOU bantuk khi pungsan khi kan kan tuah ve kan thut kan va thut lo hmanh ah kan tuah hau ralkap lei zong in zeimawzat lungtlinnak kan lak hau cu bantuk cun kan ralkap mipi ralkap mu CNF le CDF sin zong khin zeimawzat lungtlinnak kan tuah hau mah kan tuah lo si ah khin cun public ca khin a safety lo him lo ti kha a tuan deuh zong ah ka chim le te le cu caah cun vei ah ralkap lungtlin bak lawng ti kan kal sual si si ah khan cun CNF lei si hna seh CDF lei nih meithal an puah ṭhan ah khan cun Thlantlang kha a him kho hlei lo le mipi zong kha public ca zong kha a safety hlei la lo. Cucaah cun kei ka duh ning ahcun kap hnih hrimhrim khan atu MOU bantuk kha tuah khawh ah khan cun kei cu a ṭha ngai hnga timi te kha ka ruahnak si le ka van in lehmi chungah khan ka van kheng lo kheng lo dek. Se se ṭha ṭha kan i lawm. Tutan ah ka hin Salai Lairamthang nih ruahnak bantuk in a van chimmi cu public consultation he mah hihi tuah ah a ṭha timi kha idea advice bantukin a van kan pekmi a si kan ti lai cu tuzaan kan biaruahnak ah.